beautifulize na. Beautifulize ka na kay mama. Beautifulize na lang kay mama. Sige na, beautifulize. Dili nga naman, si Ate Bikay. Dili. Ma, picture mo si baby. Maili naman. Nakikiliti kay Lolo. Isa pa, kiss. Kiss, Lolo, kiss. Kiss, Lolo, dali. Kiss, Lolo, kiss. Dali. Ay, da. Papa dadaho, da. Tapos kung itong garo pinipigdara na kasi balik lumon na, nagaro na tatarakig na. Ay, buhay pa ka na ulo. Tama si Laugon. Panggang iyan, no? Sisay. Sa tawid dapat ko ito na dyan, Mingo. Ay, mangga, Wag. Ay. Lucas, wag mong sirain yan. Papagalitan ka ng patay dyan. Payat. Ama, dede kayo. Di kayo. Oh, dede na kay tita. Hindi ko na, babe. Woy, gutom na. Gutom kang gatas. Nagpapahirak sa ko. Ay, hirak man. Oh, dede na. Na, hindi ka na mahal. Ni mama, dumedede na si Harisa. Wala, maulog ka. Ala, pauro. Sige, paulog. Alala, da-da-di-da-dan. Da-da-dan. Da-da-di-da-dan. Maski karumunyi ka sa hibi. Da-da-dan. Maulog. Ayaw ko, ayaw. Da-da-dan. Dan-dan, da-da-dan. Da-da-dan. Dan-dan, da-da-dan. Ako na lang si Papa. Si Papa na lang. Oo, to si Papa. Dalaga. Papa. Oh, tinutok to. Halika na, tinutok ng akin mo. Da-da-dan. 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 Ini man kaya pagkautot man kaya ni Subraman.